dentoj, stomako, pulmoj. Ni maĉas per la dentoj. Ni digestas per la stomako. Ni spiras per la pulmoj. La uzado de la sufikso ad. Krono, kronado. Fumo, fumado. Pafas, pafadas. Saltas, saltadas. Falas, faladas. Guto, gutado. Martelo, martelado. Movas, moviĝadas. La uzado de la sufikso uj. Pomo, pomujo. Piro, pirujo. Cigaro, cigarujo. Violono, violonujo. Ĉapelo, ĉapelujo. Alumeto, alumetujo. Turko, turkujo. Japano, japanujo. La soifa birdo. Soifa birdo vidas akvon en vitra kruĉo. Ĝi frapas per sia beko la vitran kruĉon por ĝin rompi aŭ faligi. Sed la kruĉo ne falas nek rompiĝas. La birdo nun stariĝas sur la rando de la kruĉo. Sed ĝia beko ne atingas la akvon. Kion fari? Jen la birdo ekvidas ŝtonajn globetojn sur la breto. Ĝi flugas al la breto. Ĝi stariĝas sur la rando de la breto kaj prenas globeton per la beko. Ĝi faligas la globeton en la kruĉon, kaj la akvo en la kruĉo altiĝas iomete. Ĝi prenas alian globeton de sur la breto per sia beko. Ĝi faligas ĝin en la kruĉon, kaj la akvo en la kruĉo altiĝas plie. Kaj tiel la soifa birdo faligas globeton post globeto, kaj la akvo en la kruĉo altiĝas kaj altiĝas. Ĝis fine ĝi atingas la randon de la kruĉo. Kaj nun la birdo trinkas la akvon kaj satigas sian soifon. Fino. Min, vin, ĝin, ilin, ŝin, lin, nin. Mi lavas min. Mi lavas lin. Mi lavas ŝin. Mi lavas ĝin. Ni lavas nin. Vi lavas vin. Vi lavas vin. Vi lavas min. Vi lavas lin. Vi lavas ŝin. Vi lavas ĝin. Li lavas lin. Li lavas ŝin. Li lavas ĝin. Ŝi lavas ŝin. Ŝi lavas lin. Ili lavas ilin. Ĝi lavas ĝin. Ili lavas lin. Ili lavas ŝin. Sin. Li lavas sin. Ŝi lavas sin. Ili lavas sin. Ĝi lavas sin. Kelke multe. Monedo. Li prenas unu monedon. Li prenas kelke da monedoj. Li prenas multe da monedoj. Fojo, kukolo. Jen estas kukolhorloĝo. Je la 1-a horo la kukolo en la horloĝo diras kuku unu fojon. Je la 2-a horo la kukolo diras kuku du fojojn. Je la 3-a horo la kukolo diras kuku tri fojojn. Demando: Kiom da fojoj la kukolo diras kuku je la 6-a horo? Respondo: Ses fojojn. Gradoj de komparo. Jen estas kvar floroj. La unua floro estas bela. La dua floro estas pli bela ol la unua. La tria floro estas pli bela ol la dua. La kvara floro estas la plej bela el ĉiuj. Jen estas tri pomoj. La unua pomo estas malbona. La dua pomo estas pli malbona ol la unua. La tria estas la plej malbona el ĉiuj. Ĉi tiu pomo estas tiel granda kiel ĉi tiu. Ĉi tiu pomo estas pli granda. Sed ĉi tiu pomo estas la plej granda el ĉiuj. Ĉi tiu pomo estas tiel malgranda kiel ĉi tiu. Ĉi tiu pomo estas pli malgranda. Sed ĉi tiu pomo estas la plej malgranda el ĉiuj. Ĉi tiu krajono estas tiel longa kiel ĉi tiu. Ĉi tiu krajono estas pli longa. Sed ĉi tiu krajono estas la plej longa. Fojo, rondo, pli, plej. Johano, Karlo, Petro. Rondiras. Rondkuras. Johano, Petro kaj Karlo komencis rondkuri la rondon je la 3-a horo. Nun jam estas la 4-a horo. En 1 horo Johano rondkuris la rondon 10 fojojn, Petro ok fojojn kaj Karlo 11 fojojn. Nun la demando estas, kiu el la tri knaboj kuras la plej rapide kaj kiu el la tri knaboj kuras la malplej rapide? Respondo: Johano kuras pli rapide ol Petro, sed malpli rapide ol Karlo. El la tri knaboj, Karlo kuras la plej rapide, kaj Petro kuras la malplej rapide.